East Garo Hills a·jani SP, Superintendent of Police SP RTG Momin-ko gipin biapona kam ra·jatangja china gita NGO-rang dabianga. Tripurao BJP aro IPFT-ni gisepo meligrikijanirang batroroenga. Da·o dipet ad hoc skulrangko deficit-ona ra·dona man·kujawa ine Chief Minister agananga. Truck gariko salekatgipa sakchet manderangko rim·a. Sakantikon rimchaksotaia gitalgipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko talate on·anggen. Gitalgipa koborrangko na·simang salantian A·chik Koboraniko knasona gita man·enga. Koborrangko da·o na·simangna rongtalbate parakate on·angskagen. East Garo Hills a·jani Superintendent of Police SP RTG Momin-ko gipin biapona kam ra·jatangna sienga ine jangbingbanganirangko knasoenba, re·anggipa Mongolbar salo East Garo Hills a·jani GSU, FKJGP, ASWA, AGUU aro ICFS dolni dilgiparang East Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe-ko gronge East Garo Hills a·jani SP-ko kam ra·jatangkuja china gita dabiangtokaha. Da·o dipet East Garo Hills a·jani SP-ko gipin biapona kam ra·jatangani bidingo sorkarioni maming uiatanirang dongkujaengoba SP-ko kam ra·jatangna sienga ine jangbingbanganirangko knasoenba jolni NGO-rang a·dokni Chief Minister-na memorandum-ko DC-ni jako on·ataha. NGO-rangni memorandum-o see parakatani gitade, East Garo Hills a·jani SP RTG Momin-ara saksa kamtangko gisik nanggipa ong·e, a·jao songdongenggipa manderangkoba naljoke rakkina kamko ka·gipa officer ong·achim, aro uni SP ong·engmiting somairangon GNLA bobil dolni dongnue donanggipa bang·a silchitarirangkoba man·ahachim. Ua a·jao bilsisasan SP ong·e kamko ka·engkua aro service rule-o pangchake chinga uko komibeoba bilsi 3 ia biapon donge kam ka·china nangnikenga ine NGO-rang parakataha. Tripurao Lok Sabha election ja·mano BJP-na kam ka·gipa manderang bakrimgipa Indigenous People Front of Tripura, IPFT-ni manderangko dontonggija chadrapenga ine matnangako uchi BJP jeatskaenba indake bil sason ka·enggipa aro bakrimgipa dol gnini gisepo meligrikgijanirang batroroenga. BJP-ni manderang chingni chakpagiparangko chadrapsimenga. Chingni bakrimgipa dolchi salantian gita chotchanggija sinjetanirangko man·enga, indake chinga kenna gita nangengaha. Sorkario bakrimgenchimoba chinga ka·saninggija jakkalako aro dokasatanirangko man·anira namen rasonggriani ong·a. Iako mikkangchi champengna nangchongmota ine IPFT-ni kobor on·timgipa Mangal Debbarma koboro aganaha. Indake chadrapkuode IPFT maikoba dedakna nanggen ine ua aganaha. A·dok gimiko party-ni kolachi organizational division-rango chingni party-na chakpagiparang ua pilak division-rango chadrapako man·enga aro chingni kam ka·giparangni kosako tolgipa mamalarangko segatenga. May 23-o Lok Sabha election-rangni result-rangko parakataonin joljol chadrapako man·e sak 100-na baten party-na kam ka·giparang sakgnako man·aha ine Debbarma aganaha. A·doko 2018 assembly election-rangna skang BJP IPFT baksana bakrimani soi ka·aha aro sak 60 member House of dol gnini ge 44 seat-rangko man·aha. Minggipin songjinmao kilometer 115 mangchel·aogipa Dhalai district Gandachera-o East Tripura a·bri jatna a·kanggipa seat-oni BJP MP Rebati Tripurani nokko IPFT-ni chakpagipa dolsa manderang chadrapaha ine BJP party matnangdoataha. Ua salo apsan ajolgipa uamangni divisional dilgipa Premsadan Tripurako chadrapaha ine IPFT-ko matnangataha. MP-ni nokko chadrapani bidingo Gandachera Police Station-o BJP ejahar ka·aha ine police aganaha. IPFT-ni matnanganirangko BJP-ni kobor on·timgipa Ashok Sinha jeatskaha. Politics-ni gita kajia golmalo chinga bebe ra·ja indiba Gandacherao BJP MP-ni nokko jemangan chadrapaha uamangko sakantian ma·sia ine ua aganaha. Da·o dipet Meghalaya sorkari a·dokni pilak ad hoc skulrangkon deficit gadangona ra·dona man·kujawa indiba skigiparangni dormaharangko bariatgen ine re·anggipa Mongolbar salo Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma, Federation of Meghalaya Ad Hoc Secondary Teacher Association, FAMASTA aro All Meghalaya Ad Hoc Upper Primary School Teacher Association, AMAUPSTA-ni dilgiparangna ku·rachakaniko on·ataha. A·dokni ad hoc skulrangko deficit gadangona ra·doachina aro ad hoc skigiparangni dormaharangko bareachina dabienggipani bidingo agangrikna gita re·anggipa Mongolbar salo FAMASTA aro AMAUPSTA-ni dilgiparang a·dokni Chief Minister-ko grongengahachim. Ia tom·anio a·dokni Chief Minister skigiparang baksa agangrikengon da·o dipet Meghalaya sorkari tangka paisani gita neng·nikanirangko man·na nangkuengani gimin primary-oni higher secondary-ona ad hoc skulrangko deficit gadangona ra·doatna man·kujawa. Maina ad hoc skulrangko deficit gadangona ra·doatahaode japrakon grong crore 700-na baten koros ka·na nangnok ine Chief Minister talatangaha. Indake ong·genchimoba a·dokni ad hoc skulrango skigiparangna dormaharangko sorkari bariate on·gen ine Chief Minister skigiparangna ku·rachakaniko on·ataha. Turao donggipa bolrangko ripingangna chatro chatrirang ku·monganiko on·anga. Garo Hills-o bang·a dingtang dingtang mingsinggipa nina nitogipa dal·dalgipa a·brirang jekai Nokrek a·bri, Durama Tura Peak, Balpakram a·bri, Chitmang a·bri, Arbella a·bri aro Rangira a·bri, iarangan A·chik a·songko mikkim gnangatgipa a·brirang ong·achim. Koborko parakatani gitade adita salrangna skang college-o poraienggipa chatro chatrirang jinma field trip-na Tura a·briona Chitotakoni dakdoanggipa buring ramako Tura Peak Benglo-ona doangaha. Ua a·brini buring ning·o donggipa ka·singipa bakrang aro biaprang jekai Do·mesal chiring, Matcha nokpante, Dagal chiring aro bang·a nikkugijagipa biaprangko sandie nina re·angaha. Indiba Tura a·brini nitogipa bimang chong·motko nikna ka·donge doangora bikpil ong·skaha. Chitotakoni a·briko nidoatode tangsekgilgil nitoe nikata. Indiba biapona sokangode bolma bilsi 100 batgiparangko manderang bol ratna den·pee galako nike chinga namen duk ong·aha ine chatro chatrirang parakataha. Tura a·bri ning·o bang·a nitogipa bol ku·simang ginchire ka·singipa Bengloni samba aro uni samtangtango dongachim, uarangba skang gita ong·jaha. A·brini dal·dalgipa bolmarangko bol ratna den·e galakosa nikna man·aiaha ineba janapataha. Unbaksana Nokrek a·brioni rama dakonanggipa gita nitogipa Dagal chiringko nina re·angaha. 1994-oni 2003 bilsirango ua gita Sakalgre songona manderang batsote re·na kentokachim. Maina uano mongmarang, buringni wakrang aro matchanan an·si jrim dake gisiko kenachim. Indiba ia buringni samtangtango skang gita ong·jaha. Da·o Dagal chiringni sambako a·baoe buring porongrong ong·aha. Aro uarango dal·dalgipa bolrang dongjaha ine suk ong·gijaniko parakataha. Indake ong·genchimoba da·oni an·ching mikrake ja·ku de·jaode aro uarangko den·e bol ratarangko champengrikjaode A·chik a·songko mikkim gnangatgipa Durama Tura a·bri bang·gija salrangni gisepon porongrong ong·nagande ong·chongmotgen ine janapataha. Assam Nagaland sima ari East Karbi Anglongo chakka ge·10 donggipa dal·begipa truck gariko rim·e rakkie dongako Khatkhati police sandie nikaha. Gari salgipa aro handyman-ko man·chape sak chet manderangko police rim·aha. Koborni gita WB 19 G 7465 gari nombor ua truck gari cha bijak gate Tinsukiaoni Guwahationa ramako re·angengachim. Maiba ka·e gari salgipa Numilgar rama bibraoni ge·gni ramako dingtangataha aro Dimapurona mikkange re·angskaha. Gari nokgipa gari salgipana phone ka·o man·jaha aro gario patkapgipa GPS aro ong·gija dakaha kamko nikaha. Aro salsukangna nanga chanchichipe Khatkhati police-na kobor on·aha. Gari Khathatio bon·kamgipa check outpost-ona sokangahachim aro Nagaland-ona sokna gitiko police Khatkhati police ja·ga sangaha aro truck gariko man·pilaha. Police gari salgipa Tilok Biswakarma aro helper Suman Chetriko truck garioniko rim·aha. Police custody-o gari salgipani parakanichi truck gariko salsukange rim·e rakkina am·engachim gipin sakdok manderangko rim·na man·aha. Rim·a man·giparang Gilbert Rao, Kibi Kiho, Rana Chaudhary, Swarup Sahani, Suboda Yadav aro Biki Deb uamang Nagaland Dimapur-o ong·a. Da·al salni koborko knatimsoenggipa sakanti pilak mitela, re·baenggipa gital koborrangko knalo knangskana. Gitalgipa koborrangko man·sona gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo.